Yes, ekj frei mie, junt wada aula to trafen. Wie sent aul een Stootje nich hia rom jewast. Wie sent noch wada hia to horchen. Un vondoag well ekj junt wada eene Klauss jäwen. Mie jankat vondoag von een Enjstje ut de Bibel to räden, waut ekj jleew, waut de Teufel sea, sea väl jebrukt haft. Wie finjen daut, daut de Teufel, dee jeit rom aus een Leiw, well ons oppfräten. Un wie finjen uk, daut de Teufel kjemt aus een Enjel des Lichts un well ons doa jriepen. Un ekj hab eene Waundtofel aunjeschräwen: "Bleibe bei dem, was du gelernt hast." Un häft emol de Haunt opp, wäm es dee sea bekaunt? Yes, daut bloos de kjliene Kjinja nich, un daut freit mie. Weet jie, dit es een biblischet Enj, waut wie finjen en de Bibel. Un dit haft däm Teufel jejlekjt, daut hee daut kaun brucken fa väle Menschen. Doa wua Gott sien Jeist wirkjt, doa wua Gott sien Jeist oabeit, doa wua Gott siene Leew trakjen deit, un doa wua Menschen seenen, doa kjemt de Teufel met de Sauz opp un sajcht: "Bliew bie daut, waut du jelieet hast." Un dan woat ons daut veleicht meist meed, nich? Un mie es et wundalich, woo soo väle Menschen dit Enjstje von de Bibel soo kloa fa sikj uttoläwen. Daut es een kort Enjstje, een poa Wieed, een Sauz un een Varsch, waut soo väl Menschen vondoag dän Dach mie froagen: "Wua steit daut jeschräwen?" Soo väle weeten daut nich mol. Dee weeten nich, wua daut jeschräwen es, oba daut saul meent wua sennen en de Bibel: "Bliew bie daut, waut du jelieet hast." Un mie es daut schod vondoag to sajen, daut väle von ons Menschen nich haben daut Enj jeläst. Mie jankat vondoag daut mol een bät bekaunt to moaken. Waut es daut? Wie haben mea soone Sachen, waut ut de Bibel jebrukt woaren, wua de Teufel met spält. Un hee freit sikj, wan wie doa no horchen. Un kjennen nich vestonen. Wie haben Varsch, dee sajcht: "De natieelja Mensch venemt nuscht von Rikj Gottes." Daut es eent doavon. Jo, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Un ekj well onse Klauss vondoag eefach mien Heading, de Titel, daut es: "Bliew bie daut, waut du jelieet hast." Un ekj jleew, väl Menschen woaren wellen horchen, daut äwen von lichtem Läwen kjemt dise Sach: "Bliew bie daut, waut du jelieet hast." Un mie haft eene Lia vondoag aun, daut du weetst, waut du deist, wan du doabie blifst, waut du jelieet hast. Un mie es daut funny met dit Kapitel derchgonen, daut mie daut soo sitt, wie aus Mennoniten, ekj tal mie met aun, ekj tal aul onse plautdietsche Mennoniten met aun, waut met disen Sauz to doonen haben, auf wie dän rajcht brucken ooda onrajcht brucken, mie jankat doano, daut wie aula een bät oppkjikjen. Mie sitt daut soo, weet jie, wan wie daut Kapitel nämen, daut es en 2. Timotäus Kapitel 3. Ekj kaun daut Kapitel meist gaunz utwendich. Wuarom? Wiels ekj hab met soo väl Menschen to doonen jehaut un Erkjläarungen jejäft äwa daut Kapitel. Un doawäajen docht ekj soo, wia scheen mol eene Lia aun. Bliew bie daut, waut du jelieet hast. Soo, wan wie nu kjikjen, un wie wellen nu een bät weeten, waut hast du jelieet? Soo, daut kjemt nich to väl. Bloos soo aus wie daut haben, jo? Soo saust du bliewen. Na, woo hab wie daut? Daut kjemt uk nich to väl, woo wie daut haben. Bloos soo aus daut emma jewast es. Na, woo wia daut emma? Na, daut kjemt uk nich to väl. Bloos bliew bie daut, waut du jelieet hast, jo? Dit es een Enjstje, waut wie haben oppjemoakt un oppjedakjt un somehow Schwung jekjräajen. Un dan mott wie mea ooda weinja kjikjen, waut jewast es, jo? Na jo, oba daut es nich emma soo jewast. Na nä, some Dinja hab wie uk jeendat, daut es je selfstvestentlich, daut some Dinja endren musten. De Welt dreit un wie musten uk endren. Na jo, oba wuarom bliew wie dan nich doa, waut wie jelieet haben? Well, un de Sach es noch soo daut, väle Menschen, dee weeten nich mol, waut see jelieet haben. Dän es daut nich mol bekaunt, waut daut Wuat meenen deit, waut jie jelieet haben. Waut haundelt sikj daut? Ekj wudd jlikj doatoo noch von Aunfank Timotäus to gonen. Paulus, dee haft een Breef jeschräwen, un weet jie waut, wie schriewen uk noch mol Breew un erkjlären, woo Sachen stonen. Un Paulus neem disen Timotäus wessemoten aus sien eejna Sän aun. Hee wia een junga Benjel, kjenn wie sajen. Un dän doa haud hee vesocht, waut bietobrinjen. Un dee Benjel, dee wia soo truarich un dee jinkj met am met. Dee beläwd met am to aulahaunt Dinja. Un em ieeschten Varsch, daut deit een bät Gruss moaken aun am, ekj woa nich aula läsen, oba hia sajcht hee: "Ekj wensch die een grooten Säajen. Ekj see, du hast met Tronen un met groote Freid", ooda hee sajcht: "Ekj sie en Tronen un en groote Freid, un ekj erinna mie aun die." Soo, hee es nich doa, wua hee nu es, oba hee schrift am dit. Un dan sajcht hee: "Ekj frei mie aun dien unheulichen Glauben." Waut meent daut Wuat opp Dietsch? Sien gaunz äwadräwen gooda Gloowen, waut hee haft. Daut es, wua hee sikj äwa wundat. Un dan sajcht hee wieda: "Waut fa een wieetvolla Gloowen du hast, un ekj weet, daut du hast von diene Grootmame un diene Mame jelieet, waut uk disen jewaultjen Gloowen hauden, opp waut? Opp dän Harn Jesus Christus. De Gow, waut Gott jejäft haft, doaropp hast du jelieet." Von kjlien auf aun. Daut wist Paulus. Soo, hia deit ons waut bestoakjen, daut et noch mol soont jeft, daut de Mensch sajcht: "Bliew bie daut, waut du jelieet hast." Soo, un dan go wie äwa nom dredden Kapitel. Un dan sajcht et een bät, hia rät hee nich onbedinjt krakjt von sien Gloowen, oba hia fangt hee aun to räden von, woo daut to dise Tiet, hee sajcht to de latste Tiet. Un weet jie waut? Weet jie, waut hee meent, de latste Tiet? Doa jeft apoat noch eene Lia, oba ekj well junt een kjlien bät erkjlären, waut de latste Tiet meent. De latste Tiet meent, wua Gott aules foadich haft. Derch Jesus Christus muak hee disen gaunzen Radungsplon, de Erleesungsplon, de Heilungsplon, doa muak hee foadich. Un dan sajcht hee: "Dit es nu de latste Tiet." Soo, un wie sent nu aul 2000 Joa doa bennen un wie sent noch emma aun de latste Tiet. Un daut es, wua hee von räden deit. Un waut woat de latste Tiet passieren? Daut es, waut hee von räden deit aun dit Kapitel. Hee sajcht: "Du saust daut weeten." Hee schrift hia aun Timotäus: "Bliew bie daut, waut du jelieet hast." Un hia sajcht hee: "Du saust weeten, daut to de latste Tiet woaren jreeliche Zeiten komen." Waut meent daut? Gruelje Tieden komen. Daut hieet sikj schrakjlich, nich? Daut es, waut de latste Tiet woat sennen. Väle von ons luren nu noch no daut. Oba weet jie waut, wie sent doa bennen. Wie sent vondoag en dise gruelje Tiet bennen. Wie woaren mol oppkjikjen, auf et nich soo es. Un ekj well hia something läsen, wua ekj see, waut vondoag krakjt soo passieet mank ons Mennoniten, doa wua wie sajen: "Bliew bie daut, waut du jelieet hast." Daut es, waut wie hia finjen. Hia sajcht et: "Wiels de Menschen woaren selfstsichtich sennen." Weet jie, waut daut Wuat selfstsichtich meent? De Menschen woaren eene Sucht no sikj selfst haben. Mie saul daut goot gonen, mie saust du jlikjen, mie saust du ieren, mie saust du horchen. Selfstsichtich, daut meent, ekj hab eene Sucht aun mie selfst. Ekj sie de Maun, mie mott jie horchen un mie mott jie jleewen un du bliew bie waut du jelieet hast von mie. Dit es eene Selfstsucht. Soo, es dit een Merda? No. Dit es een eefachet Dinkj, waut wie soo väl Menschen vondoag finjen, waut krakjt en dit bennen sent. Soo, dit es eene gruelje Tiet, sajcht daut. Noch eenalei. Wie haben Kjikj mank ons Mennoniten. Dee woaren jeltjierich sennen. Hey. Wäa es jeltjierich? Woo sitt et met ons? Finj wie daut met ons, aul wie waut doa sajen: "Bliew bie daut, waut du jelieet hast"? Wie woaren jeltjierich sennen, jo? De Menschen woaren jeltjierich sennen. Un dan waut sajcht daut näakjste? Dee woaren pochen met sikj. Prahlerisch. Dee wudden sikj groot doonen. Jo, wie sent de Mennoniten un wie weeten, un aul de aundre sent jo aulemol doa unjen, haben nuscht jelieet, weeten nuscht. Wan sikj om schaufen haundelt daut un Jelt moaken, daut sent wie Mennoniten. Soo wia noch nich Hurarie un Merdarie, oba dit es de gruelje Tiet, wua wie bennen sent, jo? Un dan daut näakjste. Hoochmootich, daut opp Plautdietsch sajen wie, dee deit sikj jewess een bät groot. Hee jleeft jeneiw een bät waut von sikj. Daut es waut wie Plautdietsch daut sajen, jo? Un finj wie soone Menschen, dit es en de latste Tiet, dit es waut hee doa sajcht. Dan daut näakjste. Dee woaren soogoa lastren unjarenaunda. Waut hia wie vondoag dän Dach? Jana es äwajeschoten. Daut es vom Teufel. Dee es rein gaunz vebiestat. Un du jeist fuat, du woascht veloaren gonen. Aul dise Dinja, dee komen äwa däl. Waut meent daut? Wie lastren dän Näakjsten. Lastahafte Wieed, jo? Un de Elren onjehuarsom. Näakjste Dinkj, waut wie soo väl finjen doonen. Oh, wie sent en een Dinkj jehuarsom, un daut es bliew bie daut, waut du jelieet hast, oba aule aundre Dinja lot wie aule ut. Yes, wan ekj mea ooda weinja doa setten bliew, wua miene Elren wellen haben, wan see sajen, bliew bie daut, un ekj hab dee sajen jehieet. Ekj weet nich, aus jie haben, oba een Voda, dee säd, daut es sea väl bäta, daut mien Sän een Supa es, aus daut dee woat no eene Kjoakj foaren, no eene aundre Kjoakj foaren. Soo, waut passieet hia? Dan es hee däm Voda jehuarsom. Eena gaunz offen säd to mie, dit es waut sien Papa jesajcht haud. Hee haud oppjehieet. Un hee funk sikj nich trajcht en dise Grupp, waut es dit es. Dan jeit hee sest wua han, wua hee jleeft, hee woat Läwen finjen. Un dan sajcht de Voda, ekj wudd die dolla jleichen aus een Supa em Hus. Soo, hia passieren Dinja, waut en de latste Tiet es, un waut wie hia seenen doonen, jo? Dee woaren ondankboa. Ekj kaun junt aulahaunt Jeschichten vetalen, nich? Wie aus Mennoniten, waut ons aus Forma hoolen doonen, woo dankboa sent wie? Waut es ons Läwen en de Dankboakjeit? Un dit rät von bloos de latste Tiet, wua de gruelje Tieden sent. Dit es waut doa komen woat. Ondankboa un onheilich. Ekj hab vestonen, waut onheilich meent daut. De Heilijunk, waut wie beläwen derch daut Bloot Jesu Christi, waut ons rein wauscht von onse Sinden, daut es waut ons heilich moaken deit. Nu räd ekj nich von daut ekj sie een Mensch, waut kjeene Sind haft, wan soo moak ekj Gott to Läajna. Oba ekj sie een Mensch, waut aun de Vollkomenheit Krauft kjrieen kaun. Un dise vollkomne Heilichkjeit kjemt derch daut Bloot Jesu Christi, derch dän Gloowen opp de Woarheit. Un wua kjenn wie dit lieren? Dit es nich een Dinkj, waut wie von Menschen lieren. Dit es een Dinkj, waut wie von Erfoarunk von Gott lieren, daut dise Heilijunk passieet en ons, wan wie aun am jleewen un daut aunnämen doonen, jo? Soo, dit es noch een Dinkj. Dee woaren onheilich un leefloos. Waut finj wie vondoag dän Dach mank ons Menschen? Mie deit et wee to sajen, oba meist een doot no woone Kjoakj du kjikjst. De gaunz baste, bie de gaunz schlajchtste, von de gaunz schlajchtste, bie de gaunz baste, von de meddelste, bie däm Enj, von de meddelste trigj, wie Kjoakjen sent rein aula mau aun. Leefloos. Wan du een bät een aundret Kjleet aun hast, dan saj ekj, dan komm aun hia. Du horchst soo doa fuat hia. Es daut de Woarheit? Es daut eene Leew to seenen? Hast een bät eene aundre Ordnunk. Du jleefst daut mott soo enne Kjoakj, een aundra jleeft daut. Weetst du waut, daut sent aules goode Ideeen. Sea fein, soo aus disa sajcht, sea fein, soo aus disa sajcht. Oba daut es veschieden, no eene Städ Leew äwen, well, dan go wie no de näakjste Kjoakj. Weetst du waut, de Bibel, dee lieet soo kloa, doa es bloos eene Kjoakj. Daut halpt die absolutely nich no eene aundre Kjoakj gonen, om daut du kaust jlekjlich sennen. Daut Jlekj es nich en Kjoakjen. Daut jlekjelje Läwen jeft Kjoakjen. Un daut wie dit kloa haben. Soo Leefloosichkjeit es soo väl unja ons. Onveseenlich, jo, leewa. Ekj saj maunchmol soo dit, un ekj doo een bät onse Kjoakj kritisieren, jo. Onse plautdietsche Mennoniten kritisieren, daut es nich waut ekj well, oba ekj well junt de Uagen oppdakjen. Waut sajcht et hia? Onveseenlich. Wie kjennen ons nich veseenen. Wie kjennen nich toopkomen en Leew. Un daut es waut eena seenen deit. Doa sent soo väle unja sikj, Kjoakjespaltungen, waut doa passieren doonen. Ekj saj maunchmol soo dit, de Kjoakjespaltungen. Ieescht emol docht ekj, daut wia daut oajchste Dinkj, waut passieren kunn. Wan wie sagen, äwa un äwa, woo Kjoakjen spoolen, dee de Oneenichkjeit hauden. Un dan jinkj een Prädja rut met de Grupp, un de aundra Prädja jinkj uk noch rut met de Grupp, un dan wieren doa dree von eene Kjoakj. Un dan saj ekj mol woll positiev denkjen, ekj saj soo, pries däm Harn, daut daut passieet. Wan dan aunfangen de Menschen aun äa Hoat to kjikjen, wäa sie ekj? Soo lang aus wie en ons Comfort Zone, en ons Bad von Kjoakj lijen, un wie loten ons et goot gonen, daut jeit mea ooda weinja, soo aus maunchmol jesajcht woat, de Kjoakjen sent soo fein, de Teufel, dee schlapt em Spettsdak un rest. Un wan wie doa spannen Feiten dan, mau eemol met de Teufel schaufen, weet jie waut, dan schauft de Jeist Gottes uk. Doa es, wua Menschen aunfangen deepa to gonen. Un ekj deed, doa wua onse Kjoakj eene Spolunk haud, un ekj weet nich, auf jie beläft haben, oba ekj hab een poa Spaltungen beläft en de Kjoakj, wua ekj met aun wia. Un doa es, wua ekj aunfunk to läsen. Doa es, wua ekj aunfunk to kjikjen. Doa es, wua ekj wull sieekjen. Wua es ons Prädja jebläwen, waut mie bekjieed? Wua finj ekj däm? Dee es utjegleist, dee es fuatjegonen, dee es doll jeworden. Nu sieekj ekj een aundra Prädja, wäa mie bekjieet es. Un weet jie waut, daut es waut ekj hia aun Gottes Wuat finj. Soo, es dise Spaltunk bloos goot? Wehe däm, derch wäm Spaltunk kjemt. Doa well ekj sajen, sie ekj fa Spaltunk han? No. Ekj sie fa Leew han, Eenichkjeit, schaufen en Christus. Oba kloa han, daut de Jemeent es, wua Christus daut Haupt es. Doa es nich een Prädja, waut mie bekjieet haft. Doa es nich een feina Eltesta, waut mie haft jetauft. Von wua ekj jetauft sie, daut es derch de Reinijunk von Sind, von Jesus Christus. Daut es miene Taufe, waut de Bibel lieren deit. Jo, un dan doo wie dit Symbol noch, met Wota aum Kopp jeeten, ooda unjadukt, waut emma doa woat jedonen, daut es een Tieekjen von waut wie beläft haben, jo? Soo, Oneenichkjeit, Leefloosichkjeit, onversöhnlich, verleumderisch. Maun, oh Maun, weet jie waut Jesus säd, doa wua hee sajcht, daut es eene Sind waut nich vejäft woat? Von wäm rät hee doa? Hee rät von soone, waut Gott siene Wunda teuflisch nanen deeden. Hee rät von soone Menschen, waut daut teuflisch nanen deeden, doa wua hee derch siene Wunda, derch Gott siene Wunda, Menschen jerat un jeheelt haud, doa säden see, daut met Beelzebub siene Krauft. Un dit es de latste Tiet. Dit es waut passieet. Verleumder. Waut noch? Onenthaltsam. Kjennen ons nich enthoolen. Jo, de aundre haft een nieen Pickup. Un ekj kaun nich aundasch. Ieescht wia miena soo gaunz goot, ekj haud de baste aum Darp. Un ekj foa, daut kunn ekj derch bloos gonen un basten Truck, dan saut ekj doa opp un fua no Hus. Nu mau eemol aus doa een aundra haft. Un noch een bätra, niera, een dierara, een vollstendjara, un dee haft noch mea Dinja aun. Un dan biem no Hus foaren von de Kjoakj, waut jie haben aun mien Foatich, daut knorrt aul de Däaren. Daut es Tiet een freschen to kjeepen. Kaun mie nich enthoolen. De aundra haft soo väl mea Gowen aus ekj ha, ekj kaun mie nich enthoolen. De aundra deit dit un daut, oh, de aundra es no Israel jefloagen, na, doa well ekj uk. De aundra kjaft sikj noch met mea Launt, bueno, doa mott ekj uk, daut motten miene Junges seenen, daut wie daut mieeschte Launt haben. Kjennen ons nich enthoolen. Es daut normal bie ons, unja ons? So, what's next? Onenthaltsom. Un weet jie waut? Soogoa noch met Wilt. Läwen nich en Jelotenheit. Han nich dän Fräd Gottes em Hoat, waut ons Kontroll deit. Wie veroden ons soogoa unjarenaunda. Gonen un kloagen biem Eltesten. Kjikj mol, jan Brooda deit soont un soont. Weetst du daut aul, Eltesta, waut dee jedonen haft? Nich bloos daut, wie gonen om Jesaz un doonen doa ons veroden. Es normal mank ons, jo? Nanen ons noch waut. Mennoniten nanen wie ons, jo? Näakjste, onbedocht. Doonen aulahaunt Dinja, wua wie ons nich bedenkjen. Han nich aun jedocht, wan ekj dit wudd doonen, waut mie daut wudd doonen. Onbedochte Dinja passieren. Un wan wie daut jedonen haben, waut dan? Dan doo wie ons noch erhäwen met waut wie haben kunt doonen. Haud mol een Maun, wua ekj met vetald, däm fält kjeene Help, oba dee kjeem dan noch no ons. Un dan vetald hee mie, hee säd, daut wia eena von dee, waut see no ons jeschekjt hauden, un hee säd, hee wist nich, waut hee wull, oba dis Maun, waut am jeschekjt haud, dee säd: "Go, sat die doa dol biem Desch un dee Pana, waut die 1000 Froagen froagen, dan deist dee beauntwuaden." Un dan kjeem hee krakjt opp soon Wajch. Dan sajcht hee mau eemol to mie: "Dit es waut mie woat jeschekjt, un mie fält soo mau nuscht. Ekj wist nich, waut ekj bie junt wull. Oba ekj saul hia sitten un auntwuaden." Ekj fruach am: "Dan woascht du mie beauntwuaden, wan ekj die froag?" Un dan sajcht hee: "Jo, okay, dan darf ekj jo mol 999." Un dan jinkj ekj wieda soo staut. Un weet jie, waut dee vetald? Biem froagen un froagen un froagen, sajcht hee: "Mau eemol, wacht een bät, Pana. Ekj woa die eene Jeschicht vetalen." Dan vetald hee mie de Jeschicht. Sajcht hee, 30 Joa trigj, hee wia een elra Maun, ella aus ekj. 30 Joa trigj, dan wia hee em Darp jewast, un hee haud Trubbel jehaut met een Darpsschilt. Nu haud hee dee opp eene Meeting haud hee däm Darpsschilt domols fa aule Maun aunjelieet. Un doa haud de Darpsschilt jewist, von wua dee kjeem. Un dan wia hee no Hus jegonen, dan fruach ekj am: "Na, woo väl sent wie no Hus jegonen? Een feina Champion, hab ekj jewonnen?" "Jo," säd hee, "ekj deed." Soo, waut wia daut? Hee hilt huach von sikj. Hee jleewd, hee wist, waut wia. Onbedocht un dan erhoof hee sikj noch. Weet jie, waut ekj am noch fruach? Woo väl soo owes dan du kjneest un bätst? Dan jrebbeld een Stootje. Mau mea Froagen, dan vetald hee, woo hee haud met de Polizei omjegonen. Un woo dee am daut Jelt hauden trigj em Fensta nenjeschmäten un hauden jesajcht, hee sull foaren. Hee haud soo väl kunt räden, daut es waut hee deed met Polizei. Erhäflich, onbedochte Dinja, rumrädich, aule Dinja wieren doa bennen, un erhoof sikj aun daut, jo. Ekj sie nich om de Menschen rajcht, ekj well junt bloos erkjlären, woo daut schauft. Dan es wia sterk wia, un weet jie, waut däm toopbruak? Ekj fruach am krakjt, wiels hee wull 1000 Froagen jefroacht haben, un ekj haud Frieheit, aules to froagen. Soo ekj fruach am wieda. Dan fruach ekj am: "Kaun ekj diene Fru waut froagen?" "Jo," sajcht hee. Fruach ekj: "Es die goot, wan see waut de Woarheit sajen?" "Jo." Dan dreid ekj mie no de Fru un dan fruach ekj: "Deit dien Maun die maunchmol soo behaundlen, aus hee dän Police em Darp schult deit?" Kjikjt de Fru am soo aun: "Jo." Dan kjrieech de Maun sikj to seenen, hee wia erhäflich. Un dit es waut wie seenen, äwa un äwa, jo. Noch een Dinkj, daut traft ons aula. Wie jleichen daut Vejnäajen opp dise Welt mea aus Gott. Dit es de schrakjliche Tiet, de latste Tiet. Doa wua wie daut Vejnäajen aun weltliche Dinja mea jleichen aus Gott. Näakjsta Varsch. Un doch haben wie noch een Schien, soo aus wan wie ne Jemeent sent. Oba Gott siene Krauft veläwen. Dit es waut aun Timotäus jeschräwen steit, wua daut sajcht: "Bliew bie daut, waut du jelieet hast." Nu woa wie dit toopstalen. Dit Enj, waut ekj hia jerät hab, dit sent vea Varsch. Un doa hinja lia ekj mien Sän: "Bliew bie daut, waut du jelieet hast." es daut, waut wie rutnämen doonen ut dit Kapitel. Aul dise Dinja, waut unja ons Mennoniten passieren doonen, met ons vekloagen, vehassen, utloamen, leefloos sennen un erhäwen, un dan sajen: "Bliew bie daut, waut du jelieet hast." Un daut es waut väl woat. Un hia es wua de Teufel eene groote Macht en ons haft. Oh, no, no, kaust du hia fein sennen. Jo, kaust, daut stemt. Oba wie brucken nich bie dit bliewen, waut wie jelieet haben. Wie brucken sest wua han to dreien. Dan go wie wieda. Wiels doatoo jehieren dise Menschen, waut aun hia sent aunkomen un nämen sikj Mejales faust un veläwen sikj dee en Sind. Un de Mejales lieden väl Schwierichkjeiten. Well, eena hopt nich daut es, weet jie waut? Soo väl aus vondoag dän Dach unja de Dakj passieren deit. Doa sent krakjt dise selwje Dinja met aun, waut wie hia groz jeläst haben, un aul dee Menschen, waut doa lieren, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Doa es wua dise Dinja passieren doonen. Un dee foaren noch emma jieda Sindach, daut es de säwende Varsch, dee foaren emma noch jieda Sindach no de Kjoakj un dee lieren un lieren un lieren un komen niemols to de Erkjantnis de Woarheit. Daut es waut passieet. Dee sent äwahaupt gaunz waut, ontichtich. Dee sent gaunz onfähich, kjenn wie sajen, toom jleewen. Daut es nich een Wajch, woo dee Menschen kjennen werkjlich mol aun Gottes Wuat jleewen un Action nämen un äa Gloowen verwoats to gonen. Wuarom nich? Wiels see sent met aul dit toopjebungen. Vesklowt aun aul dise Dinja, waut ekj jesajcht hab, jo? Un hia es een Biespel von waut to Mose Tiet passieet, von dise twee Junges, waut doa met eemol jleewden, daut es aula ut, nu foa wie trigj no Ägipten. Un daut es een kjlien bät waut wie vondoag seenen. Well, woa wie daut bliewen, waut wie jelieet haben, jo? Un de näajende Varsch sajcht, weet jie waut, dee woaren daut opp de Lenj nich moaken. Äare Torheit, dee woat openboa woaren fa aule Menschen. Daut es wua wie vondoag sent. See wie vondoag dän Dach Jemeenden, wua äare Torheit äwa Deel komen, un wua wie seenen, dee bestonen nich opp däm Grunt Jesus Christus. See wie vondoag Jemeenden, waut Spaltungen moaken, wäajen soone Dinja, waut absolutely nuscht met de Bibel to doonen haben. Leew es kolt jeworden. De Oneenichkjeit es groot jeworden. Dan näm wie noch aundre Varsch. Daut sajcht, Gott haft ons toom Fräd beroopen. Nu steit hia bloos emma Sitten, Zanken, wan wie mol apoat gonen, dan kjenn wie Gott lowen, jo. Un waut sajcht Jesus en sien Jebäd, wua hee bäden deit fa ons aula? Hee sajcht, daut wie aula eent sent. Soo aus Christus met Gott eent es, soo well hee haben, sell wie eent sennen. Woo es Gott met Jesus eent? Jleew jie, Gott haud em Himmel krakjt soone Kjleeda aun aus Jesus hia opp de Ieed haud? Ooda wia daut sest waut, waut hee eent wia? Daut es waut ekj junt well rutbrinjen, daut wie dise Eenheit en disen Jeist haben, soo aus Jesus met Gott eent wia. Un dee, waut Gott am jejäft haud, dee well hee haben, dee sullen met Gott uk eent sennen. Un nich bloos dee, dee waut wudden gleubich woaren, dee waut du un ekj sent, derch Gott sien Wuat. Dee bät hee, daut wie aula woaren eent sennen. Nu woa wie horchen. Dit es waut hee to Timotäus schrift. Dit es waut hee jewast es. Nu woa wie wieda horchen. Nu sajcht hee to Timotäus: Du, Timotäus, du best miene Lia jefolcht. Waut haud Paulus von eene Lia? Eene Städ sajcht hee, ekj kom nich rut met groote niemoolsche Wieed, ekj hab sest nuscht aus daut Kjriez Christi. Waut meent daut Kjriez Christi? Doo Buße. Daut es de Lia, waut hee haud. Un nämt Jesus Christus aus jun Rada aun. Woat nie jebuaren. Un dit sajcht hee von Timotäus: Du hast miene Lia aunjenomen. Du best dee jefolcht. Du best met mie toop em Läwen jegonen. Du hast aun mien Stoawen to Sind deeljenomen, jo. Du best aun mien Gloowen tru jewast. Du wieescht uthoolent, soo aus ekj uthoolen deed. Miene Leew un miene Jeduld naumst du aun. Miene Vefoljungen, doa wua hee vefolcht wort von daut Volkj, doa wia Timotäus met aun un wort uk vefolcht. Wuarom? Wiels Paulus un Timotäus wieren eent. Soo aus Jesus bäden deed, daut Gott un Christus eent wia, soo well hee met ons eent sennen, soo wia hee met Paulus eent, soo wia hee met Timotäus eent. Vefoljungen äwareen. See deeden beid lieden, nich bloos wua, hia en Antiochien, Ikonien, Listra, doa haben see daut aula beläft. Un weetst waut, du vedruachst de Vefoljungen met mie toop. Un waut noch? Du hast deeselwje Leesungen biem Harn, waut ekj hab. Näakjste. Un aule dee, dee gottesferchtich läwen wellen en Christus Jesus, woaren Vefoljunk lieden. Soo ekj denkj aun dit krakjt, de Vefoljunk lieden, yes, wie lieden Vefoljunk. Oba von onse eejne Breeda. Onse Jemeenden, wua wie jleewen, wie sent Christen. Doa bennen krakjt eena dän aundren vefoljen, wan see best waut äwa jeschoten. Aul dise Dinja komen dan aun. Un dan sajcht et, dise beese Menschen vefieren, dee woaren vefieet, un je lenja, je oaja. Un see freien sikj, wan aundre uk vefieet woaren. Waut fa beese Menschen, dit sent nich dee en Cuauhtémoc, dit sent onse Menschen, wua wie bennen läwen, hia passieren dise Vefoljungen. Un hia sajcht et soo kloa, met dee beese Menschen woat je lenja, je oaja. See vefieren un woaren vefieet. Nu hab wie dän Varsch, du oba bliew aun däm, waut du jelieet hast. Un waut die aunvetrut es, wiels du weetst, von wäm du jelieet hast. Daut haud wie em ieeschten Kapitel. Von diene Mame, von diene Grootmame un von Paulus. Doa sajcht hee, bliew bie daut. Na, nich mol bloos daut. Nu sajcht hee noch de Grunt, wuaropp. Doa sajcht hee, wiels du weetst von Kjint opp aun de Heilje Schreft, du kjanst dee. Dee woat die dän rajchten Wajch wiesen, derch daut Heil en dien Gloowen aun Jesus Christus. Soo, Paulus rieekjt daut nich mol too, bloos to sajen, du hast eene feine Grootmame, du hast eene feine Mame, un ekj sie uk een feina Prädja, bliew bie daut, waut ekj un diene Grootmame die jelieet hab. Hee sajcht soo kloa, wiels du weetst, waut du jelieet hast. Un daut es dien Gloowen es opp däm Grunt Jesus Christus. Un dee Schreft, waut von Gottes Wuat es, waut die woat wiesen no de Seelichkjeit. Un dee hast du jekjräajen un dee hast du jelieet. Dan de näakjste Varsch. Wiels de gaunze Schreft es von Gott aunjejäft, ons nutzlich to de Lia, to ons Kloarheit jäwen, Äwafierunk, sajcht et, to ons vebätren un to ons wiesen to de Jerajchtichkjeit, om daut de Mensch Gottes vollkomen woat un to aule Dinja fäich es to schaufen. Soo, nu sent wie daut Kapitel äwa. Daut es nich een lang Kapitel. Oba nu well ekj junt sajen, wua west du bliewen? Bie waut best du jelieet? Un waut es die kloa? Daut es eene Froag von de aundre die. Bliew bie daut, waut du jelieet hast. Un ekj kaun junt Jeschichten vetalen, Jeschichten vetalen von Menschen, waut wie von dit jerät haben, von dise een Sauz en dit Kapitel. Un wan wie dit gaunz nämen doonen, dan es mie dietlich, daut Paulus sajcht, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Ekj fruach mol eena, een elra Onkel, een Eltesta, Jinj wie mol derch met dit. Nich daut gaunze Kapitel, oba krakjt dit. Sajcht uk to mie: Ekj hab tru vesproaken, onse Jemeent soo to hoolen aus de Wia, dee de väaje Eltesta mie dee äwagauf. Nu fruach ekj am: Waut haud de Eltesta fa eene Bedinjunk, dan see die aunseenen aus een Eltesta? Dan sajcht hee to mie: Daut soo hoolen aus daut bie nu jewast es. Ekj fruach am: Wist du dan aul, waut jewast wia? Na, hee jleewd bloos, daut et dan wia. Hast du goa jefroacht däm Eltesta, woo wia daut 60 Joa trigj ooda 100 Joa trigj? No, daut hab ekj nich. Un dan kjeem doa soone Räd, un daut well ekj nich aula vetalen, oba ekj deed am ziemlich challengen, jo? Woo saul ekj daut sajen opp Dietsch? Ekj deed am ziemlich Jeläajenheit jäwen, daut hee werkjlich mol kjikjt. Ekj fruach: Woo feelst du en diene Jemeent aus een Hoad? Wan du wurscht sellen ver Gott stonen, soo aus et doa sajcht, un Räkjenschoft jäwen, jo? Un bie Gott stonen un sajen: Dit sent de Schop, diene Schop, waut ekj hab met dien Wuat jefoodat. Woo wurscht du feelen? Sajcht hee: Schlajcht. Dan sajcht hee to mie: Wan onse Jemeent sitt nich mea no Christus. Nu fruach ekj: Hast du dan goa de Beroopunk, opptowakjen un Gott sien Wuat to nämen, daut du nich mea schullich sennen aun aundre äare Sind? Well, sajcht hee, ekj hab vesproaken, daut soo to hoolen aus daut wia. Wan ekj nu een Dinkj woa aundasch moaken, dan erhäw ekj mie dän väajen Eltesta. Un daut well ekj nich. Soo, weetst du waut? Mie jaumad daut äwa am. Un ekj säd am daut. Ekj säd, ekj jleew, wan wie wellen bliewen bie daut, waut wie jelieet haben, dan woa wie Gott sien Wuat nämen, dan woa wie nich bloos 20, 30 Joa trigj gonen, soo aus et dan wia, dan woa wie 2000 Joa trigj gonen, un dan woa wie von doa Grunt schaufen. Doa wua dise Radunk es. Un mie licht daut aun vondoag, daut wäa woat räden, wan ekj un du nich woaren? Wäa woat Gott sien Wuat rutbrinjen, wan wie nich woaren? Mau eemol fält eena no schrieen. Daut es Tiet, daut wie oppwaken, daut wie nich bloos kjikjen, waut mie, un weetst du waut, ekj well Gott kjeene Menschen besied beschuljen. Ekj räd to junt, waut hia horchen vondoag. Waut hast du vondoag aum Hoat? Waut es dien Grunt? Aun waut helst du die? Wan du nich kloa hast, daut du die werkjlich aun de Woarheit hoolen deist, waut Gott jedonen haft. Wie kjennen trigjgonen gaunz von wua hee Adam un Eva muak. Un daut bekjikjt dan gaunz waut vondoag. Du hast soo väl Woarheit, daut dieet mie Stunden, daut to vetalen. Un wan ekj aun denkj, aun waut Gott jeplont haft fa ons Menschen, daut es eene eewje Seelichkjeit. Un wan wie hia nich woaren Entscheidungen moaken. Ekj saj maunchmol, hee haft daut aula foadich jemoakt derch Jesus Christus. Un du un ekj, wie kjennen ons wälen. Oba wie loten ons von onse Menschen faustbinjen. Un et sajcht hia soogoa, soone Menschen doo meiden. Well, ekj saj maunchmol, wie woaren ons aula meiden motten, nich? Ooda woo woa wie daut doonen? Un weetst du, ekj räd hia een bät to mie. Krakjt hia en dit Hus hab wie maunchmol Vetalen jehaut, wua ekj gaunz kloa hab, ekj sie schullich. Ekj haud sult dee Vetal meiden. Wuarom? Wiels wie deeden waut? Ons erhäwen. Un hia sajcht et, wie sellen soone meiden. Un mien Ziel es, soo aus Josua deed, ekj un mien Hus wellen dän woarhauftjen Harn deenen. Un ekj well junt bloos aula Moot toospräakjen, daut dise Saj, waut ekj hia aunjeschräwen hab, un weetst du waut, hia hab wie noch een poa Bilda. Ekj fruach hia wäm noch Bilda aun molen. Un dee sent goot jenuach toom seenen. Weetst du waut wie doonen? Doo jie vondoag Owent uk? Dit well wie nich hieren. Wiels wie weeten aula, wie haben waut to bejäajnen, wan wie dit Läwen wellen. Ekj jleew emma, wan wie werkjlich verwoats wudden gonen met Gott sien Wuat, wie wudden noch väl mea Vefoljunk haben aus wie nu haben. De Vefoljunk wudd nich weinja woaren. Oba Christus sien Licht wudd utjedocht woaren. Spaltungen wudden passieren. Waut fa Spaltungen? Von Jerajchtichkjeit ooda von Onjerajchtichkjeit no Jerajchtichkjeit, wan dee mott spoolen. Noch een kjlien bät toom Schluss. Nu räd ekj aula to Gemeendes. Un jie sent aula von de Gemeendes. Un ekj well krakjt junt daut aum Hoat lajen. Un aul dee Gruppen, Gemeendes, waut wie nanen doonen, waut doa nich met Sind schaufen, waut doa nich Kloaheit moaken äwa Sind, dee woaren, de Heilje woaren oppwakjen, woaren aula rutgonen. Wuarom? Un ekj well junt bloos wada een poa Jeschichten vetalen. Ekj sie jeweenlich soo en onse Klauss un dan jäw ekj junt Moot. Foat no Hus, no june Jemeent un zeicht. Foat no Hus un schauft. Dan sajcht dis Maun to mie: "Ekj kaun nich no Hus foaren schaufen. Ekj foa nich wada en onse Jemeent schaufen." Na, wuasoo nich? Jesus säd je to jana, waut besäten wia met Teufels: "Bliew hia un vetal de Menschen daut." Jo, oba ekj kaun nich. Wuarom nich? Wiels ekj hab weens 10 ooda 15 Frind en onse Jemeent, wua ekj met toop em Owentmol sett, un ekj go uk met dee toop Huren en de Bar setten. Un doa mank dee Frind gonen, kaun ekj niemols stonen bliewen. Ekj woa mie sest waut sieekjen. Dit es een aundret Dinkj, waut, dit kjemt nich ut dit Kapitel, oba daut es een aundret Dinkj, waut ekj kloa sajen doo. Un weet jie waut, ekj well junt Moot toospräakjen. Kjikj nich no aundre Menschen, kjikj nich, woo onse Jemeent daut haft. Kjikj mol, waut Gott sien Wuat lieren deit. Un wan du een Frint hast, dan well ekj aul utloten, to woone Jemeent hia. Wan du een Frint hast un du sitst, dee sindicht, dan sajcht Matäus 18, Varsch 15: "Go du han un halp am tweschen die un am auleen." Dit es uk een Dinkj, waut äwa Kopp jedreit es. Wie wudden dan gonen om Eltesta kloagen, nich? De Bibel, dee sajcht, wan du daut sitst, dan go du han un halp däm. Un wan wie dee Dinj woaren aunfangen, dan derw wie aul nich aun de Jemeent denkjen, dan kjenn wie bloos mol aun ons denkjen, waut Jesus fa mie jedonen haft, woo ekj jerat un jeleest sie. Un dee Leesunk jeft mie soone Leew, daut däm Frint, wua ekj ieescht toop en de Bar jesäten hab un jedrunken, mie sien Velangen, Jemeenschoft to haben met däm. Un soone Jemeenschoft, waut von de Woarheit komen deit. Un wan wie dee Dinja aunfangen to doonen, doa es waut uk to latste Tiet passieet. Un wan du daut deist, dan wudd ekj sajen, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Doo daut. Toom Schluss noch eene Jeschicht, krakjt von een Soona, waut mie daut selfst vetald, waut hee beläft haud. Un dee jinkj, nodäm hee un hee auleen, hee un met däm Frint toop auleen. Un daut wia eena, waut met sienen Frint toop emma jesopen haud, jo, jedrunken. Emma no de Bar jefoaren, Weekend, un haud toop jedrunken. Soo, waut deed hee? Hee dreid sien Läwen met eemol. Wia to Owentjoakj jefoaren, Erweckungskjoakj nanen wie daut. Un dan finjt hee Jesus doa. Doa woat am sien Läwen wichtich, bekjieet sikj. Un soo hee schauft un jeit no sien Frint, wua hee emma met toop drinkjen jeit. Jeit no däm un sajcht to däm daut: "Weetst waut, ekj hab mien Läwen jeendat. Un ekj wensch, du kjeemst uk. Du best mien Frint un du saust mien Frint bliewen." Un dit es waut mie daut vetalt, daut wia de Frint. Hee säd, dan säd ekj to am: "Noch nich. Ekj well ieescht mol seenen, woo du daut moakst. Woarschienlich besetst boolt wada met mie toop ne Bar, dan woa ekj mie aul nich dän Bar moaken." Hee säd, hee wia no Himmel jekomen, haud am enjeloden: "Komm. Ekj feel mie soo leicht un frie en Christus. West du nich uk komen?" Dan haud hee wada jesajcht to däm: "Weetst waut? Wie woaren noch een bät wachten. Du jleefst die nu een gooda Christ to sennen, oba wie woaren mol seenen, woo wiet daut rieekjt." Un ekj jleew, hee säd, dreemol wia hee jekomen, haud am jefroacht. Un hee deed daut bloos refuse, daut säd bloos emma no. Ieescht woa wie mol seenen, waut du fa een Christ best. Un dan jeit hee auleen en de Bar un drinkjt doa, auleen aum Desch. Un dieet uk nich lang, poa Wäakj ooda een Moonat, waut emma, daut haud ekj aul vejäten, waut hee säd, oba een Stootje lota, dan mau eemol sitt hee, sien Frint kjemt doa to de Bar nenjegonen, uk to de Däa, un kjemt doa krakjt no am jegonen. Na jo, denkjt hee soo, dit es krakjt waut ekj docht, diene Bekjierunk, dee rieekjt mau soo wiet aus de Bar rieekjt. Un dan kjemt hee doa bie am, sat sikj doa aum Stool dol. Un dan kjemt de Mejal un bieet am doa uk een Drink aun, Schnaps. Dan sajcht dis Frint to de Mejal: "Brinj mie een Coke." Un hee säd, doa haud am daut em Hoat nenjefoaren, waut jeit hia väa? Dan haud hee sikj no däm Frint jedreit, dan haud hee jefroacht: "Waut west du hia?" Dan haud dee Frint am omjefot un jedrekjt un jesajcht: "Weetst, ekj bang mie no die." Ekj well bloos mol komen met die toop sitten. Doa bruak hee toop. Hee säd, dan jinjen wie toop ut de Bar rut, opp de Kjneeen bäden. Doa wort ekj een Kjint Gottes. Nu woa wie aul dise Jemeentejeschicht mol utloten. Aul daut bliew bie daut, waut du jelieet hast, utloten. Wie haben aule jelieet, nich no de Bar to gonen. Oba dise jinkj no de Bar un rad ne Seel. Soo, wie kjennen nich bliewen, wua wie jelieet sent. Dit es de gaunz aundre Sied. Wan de Jeist Gottes ieescht wirkjt, dan kaust du enne Bar nengonen, ne Seel raden. Jieda eena woat aufroden, got nich no de Bar. Dee doa bekjieren gonen, daut halpt nuscht. Oba disa funk Jesus enne Bar. Doarom es et needich, daut wie loosloten von aul dise Dinja, waut wie jelieet haben. Wie haben väl Goodet jelieet, oba daut bruck wie uk noch loosloten un dän Jeist Gottes erjäwen, daut hee wirkjen kaun. Un ekj wensch junt aula, daut wie disen Varsch wudden opp soon Wajch brucken, wua Gott wudd ne Ea kjrieen. Enne Städ am opp soon Wajch brucken, wua wie kjennen Menschen von Christus wajchhoolen. Soo, wie wellen aula toop oppstonen un bäden toom Schluss. Himmlischa Herr Jesus, ekj sie die soo dankboa, daut wie dien Wuat haben. Un ekj saj die Dankscheen fa dän Jeist, waut du jeschekjt hast. Oba Herr Jesus, du weetst, woo dien Wuat, waut Paulus jeschräwen haft em Jeist von diene Aunleidunk, woo vondoag dän Dach de Teufel romjeit un brukt daut, om diene Kjinja to vebiestren, faust to binjen, daut see nich woaren no dien Jeist horchen. Un Herr Jesus, mien Jebäd es, daut dise Bootschoft woat utschaulen un daut de Menschen derch daut woaren werkjlich no dien Wuat kjikjen un no die kjikjen. Herr Jesus, wie seenen äwa un äwa, waut du vondoag dän Dach deist met Menschen irjentwua, opp de Stap, em Bosch, wua emma daut es, wua dee diene Bootschoft kjennen äwa daut feine Phone horchen. Herr Jesus, schauf doa met dienem Jeist, daut wie oppwaken doonen. Wie sent en de latste Tiet, krakjt waut Paulus jeschräwen haft, un halp ons opptowaken un werkjlich no de Woarheit to kjikjen, ons nich loten binjen, wan aul dise Dinja, waut de Teufel brukt, om rom to gonen un ons faust to hoolen. Herr Jesus, ekj saj die Dankscheen fa aul dee, waut hia jekomen sent, un ekj bäd, daut wie dienen Jeist rollen loten en ons, läwen loten en ons. Un daut dise Jemeenschoft, waut wie hia vondoag soo wellen haben, daut dien Nomen woat veharlicht woaren. Herr Jesus, ekj saj die Dankscheen fa de Jeläajenheit, waut du ons jejäft hast. Un ekj bäd wieda om dienen Sän, em Nomen Jesus. Amen.